Bismillahirrahmanirrahim. Dulu kenalah berkisahkan riwayat Idi Maenggi ratok tangih di hari tua. Dek nasib garisan tangan untuang betantu jadulunya masuk di rahim bunukan duang. Tabilang berumah tanggo patut dicontoh di tuladan. Jo paluah anak digadangkan maradai di rantau orang mengakeh sepanjang jalan. Payah tak kama dikadukan indak desia ke bayu. Setia santun ke bini kasiah disayang jadi bungo cinto nantio alai bulu. Alun manangih laba pujo alun makanda laba bari. Sakali minta ketagun mangganyong sirinyang tibo leno maenggi di bueknya. De asik di rumah tanggo gilo mauli anak bini lupo sebagai mama orang. Bak sayo sentiang sabalah coba nangkan dua salampi senjang taraju timbangannya. Anak sajo di pangku-pangku kemanakan haram tabimbiang konon rang kampung ditinggangnya. Akia kala mudo lahusai tuo datang lemah pun tibo darah dingin kudurai habis. Manangih maruang panjang bahilau ratok maenggi. Apalah sebab deba itu? Dek rawi talampau runci yang kasih sayang tadarongame, siko malonja anak baji menyipak coki di baba. Anak hendak membalik guno sayang bini mengulik dasun. Awak tabuang amik sajo bak kumpai di banda tunggang. Ia nan tidak bermuaro babaliak mujak tak mungkin tas sampang di surau tinggal. Tarado nunsana kamanakan hati lalaki-laki kanji. Memandang di sidik matu bertanya siapa taharam ibu di malah tersangkuitnya. Tangguang rasai kala dek mama. Masu mudo tenago kuat sangke rimbun tempuak bagatah. Sepiti haram talatian kan sahalai daun tak bertanam lupo di sako di pusako. Kok sakit di surau usang kok mati di panti jompo tangih jedoa jendiarok mak konan menjangu mak mengapanmu. Malang banana si maenggi. Di dunia sansai lenyato dia kirai baalai suak. Amal dan sayut-sayut sampai ibadah umpang beluak timbangan barik ketiga. Na'udzubillah min zalik, tsumma na'udzubillah. Nah, itulah Ratu Maenggi stan. Curito nanalah sanak danga ganti pengajar jepidoman. Kini beralih pulau kabar riwayat diri Adang kisah nan ingin kami rantang. Adapun beliau nangku ajak kanduang dia Maenggi saibu balai nayah sabaku indak sabapak. Tantangan bangun tubuhnya tampan parangai jukurenah balai nurang badung sana. Kalau Maenggi putih kun yang tinggi semampai murah seng yang berjalan tarayu alai. Pinggang kucuy agak malawa rambut katua keditiang tangguang tutua nalunak-lunak lambut. Balai mana cuma adang. Bak gala imbawan orang, ota gadang serawa gadang buku tangannya gadang-gadang. Sadeta bidang baunya bajalan manggau-wanggau hariak dareh galak tak pandai. Abuak taga iduang singkekkan yang sampai telinga kaciak sungguh cejuak sabalambang. Mato sirah pandangan tajam bulu dadonya rabasonsang kasa-kasa dari tangannya. Konon curito anduang gerai mandehkan duang dek beliau. Samanja di dalam paru ilah nampak takah karingkang. Sabaleh bulan di kanduangan gilo menyipak mengatu yang rasah gelasak dalam paru. Bawan menganduang pun balain. Biasanya bakanda asam ampalam mudo nantaraga atau mengunyuk ujung baret. Tapi entah apalah maananya, anduang meminta ranggahayam balamun jua buangi baitu ragam nantaraga. Lah tibo masuk basalin menangguang mandeh di bueknya hilang ngaka dukun penolong. De urang kepalo nanta singi, deknya kaki nanta julu alaya sonsang garan namonyo. Samalam pajar pintu batabua limau penama baru meluncur ke pelupuah. Babungkuih sekujua badan tali pusik melilik bau sengyak tangih tak terdengar. Walau lahianya basian yang lah gadang suaro bagamurwah. De asan namu berikan kini bagalah hasan tabuah. Gadang suaro gadang kecek gadang ota gadang kato. Baabana jalan kisahnya leko-liku hidup Madang. Basugiro sultan mendanga nak kami kakak kami rantangkan danga kemana jale-jale. Tasabui nilai pakaian latak mutu seratu gengsi. Bukan dicolok lagi kain indah di merek barang impor murah jemaah haragomo.
Bukan. Tapi basuo macam nantigo manulah jinih nantigo. Pertamu elok dasarnya. Banang sariang tanunan rape disasah bapantang susui dijamu atak kunjung puda. Nan kedua taguah jahitan. Tukang pandai berpengalaman jahit nan samo balik balah indah bakasan sambuang kain. Nan ketiga guntiang potongan. Mode baru sai rangkini ragam dan lalun ketinggalan tak pakai kemaripain. Baitulah dua manusia kostam. Mangkonyo jadi orang bayak 30 rukun saraitnya. Ibarat tungku sajarangan bak tali 3 sapilin. Tansano umpang salah ciek kok kan 2 putih selampih rumit membilai memapahnya merasa tak mungkin samparono. Mari to bilang ciek-ciek stan detong mulai dari aso dangar sutan jale-jale. Nan pertamu keturunannya. Elok sako di pihak ibu barasiah iliran dari ayah rumpun dan tidak cakit kata. Basuo dalam kacika, kok lai asanya kuriak tibo di anak kuriak juo paling kurang berbulu rintiak. Kamano jatuh curanato tajunyo kepelimbahan. Sebab anak tuangan ibu fotokopi diayahkan duang cetakan urang dan baduo. Nah, sudah tukulo pendidikannya. Lai sekolah jo mengaji masa ajaran rumah tangga makan pitunjuk petang pagi. Nyampang ko acok ke asahan asik dikilia di gurinda lamo-lamo ketajam jo. Sudah itu nan ketiga nan pengarisan. Yaitu barasiah lingkungan masyarakat. Kondisi alam pergaulan orang kulili yang sampai tinggal satu membantu jiwa anak. Nan bak sepantun orang tua. Mbak bantu tuangan loyang kekian pulau bantuannya lilin, mbak aragam irama gandang beitu lenggok tadinya. Di sana kenanga, apa nan baru dipapakan sekadar teori cedek pandai ukuran umum pukul rato. Namun ado kalonyo, rukun josarai terpenuhi Allah taisi 3 rupo. Kok sako turunan bayak-bayak, ado badidik kena nelok masyarakat lai rasiah. Namun anak rusak dinaso indak mampek bangkang gua. Maka ada semacam cie lain ulu bala pangka penyakit, yaitu sisiak cilako garis tangan bakat bawan dari laya iko narumi manawanya. Samisa membuat rumah komastan. Walau ramuan kayu rikia tukang dari pandai sikek rumah model potongan kini, tapi pondasi di tanah rawang di malah tiang kainggo alamai keruntuh bangunannya. Baitulah nan basuo jemaah adangko. Tokoh cerita kesenangko orang memakan masa matah. Walau barasiah hilirannya, tapi dek paja dasar kerengkang di sebuah sekolah tak nyorajan mengaji ya cuah tak acuh. Bapak mati mamak melengah tinggal lain 2 menggubalo orang gaek lah masa picuah. Dilihat lingkungan pergaulan. Bakawan samu pajudi orang pampok je parambuang mainyo warek kekida. Ikulah na membantu jiwa maadang kok gadang menjadi sipai latuo berubah tidur. Manto ke manto nan bahapa sihia menyihia nama kaji, silek teralak pemenannya buru menjadi peduniaran siang lalu malam betanggang. Sampai nyoh lah gadang isuak jadi jelatang kecengniang silang kaneh dalam nagari sesaran kutua orang kampung. Itulah ragi maadang siasan tabuah rangimbaukan. Namun semantang pun itu, isuaknya di hari tua menjalang tabuah kebagua tinggal serimah si seridwi. Siko baputa baliam-baliam, babalia awah penabangan baliau condong ke surau mati di dalam baibadah. Mbak tabu manih kaujuang hari petang taruah mahelo husnul khatimah kecebuya. Nak sayah kisah maadang nak nyato riwayat ibu dengar dek sana jale-jale simak bana titiak komanyo dan sampai sasek beberito. Waktu ketek kanak-kanak sekiro bau mual 5 tahun, singkek peminto ayah kanduang aja sampai takaran sudah mati nan alun tua me. Disabui barang peninggalan, jangankan pitih nan babilang ameh je perak badi orang ataupun ladang tanam karet. Malahan utang bertinggalkan ongkueh perubek kiri kanan. Luas sahalai kain bugi sebantuak cincin batu akia. Itulah warih banamukan ketando manah dari ayah.
Tinggal lain dua je bangkalai bakayuah di duit semua surang. Masyak di tengah sawah hurang indak batu hua tapi kain arok yo anak nang kagadang. Balimo anak dinalanya ketek-ketek basusun paku duo jantan ciek pedusi. Sawah lain di tangan orang parak kulit sadang tersando ulah dek mamak nempeng gadai. Balimpik surik pendalaman tetabuh raso tak mungkin tinggal bercamin bangkai saja. Babaliak cerita ke Mak Adang. Kanio di masa itu sangke jajahan Rangulando menjalang Japang Ramasua. Di tahun 39 parang dunia laba pancang duncah Ulando di Batawi. Di sinan tibu Malaysia Krismon istilah patang hidik susah sugalo maha na adang bau mua dua balik. Biasa gali basuwo anak-anak sepangke itu sadang nang kisok-kisok makan. Kok badan mulai maisi kok tinggi maragang nanya gilo menginyah di menginyoh. Bajadi laku parangai adang menjajuk karajonyo. Ibarat senisa anak baru lesak dan tidak senang diam rintang mengaca suak tidak. Setantang diri mak adang mandeh bansai bapak tiado mamak dan seorang bersilengah bako tak dapat diarofkan. Dek badan gadang karangko makan kurang bakain indak nampak bana kuri masyaknya. Kadang-kadang ulah dia lapar litak tak jual ke dirintang. Padi takaka disawaknya karan dia orang digagainya talu ayam menacuk bana. Dia acuk orang tagagau banyak keduan bakeh mandeh anak bujangnya buruak laku batundo sumparang kampuang. Lalu ditanya anak kandung disudi lalu basiasik cejasa di muka sidang. Mak Adang menggayang panjang tiok ditanya nyoba indak baharam badani Allah mandeh indak percaya lain. Dek pasai memujuk-mujuk lalu diambil tangki sapu manau masyak panjang sedapo. Nyor rambah kaki Mak Adang nyanya tuanyo kanelaka kadang melacui tentang pinggang. Walau sakinya alau rabi sasiri indaknya mahaduah keluar sayang menahankan. Akianya mandeh letiah surang tahanya duduk di lantai sinan tabayang mendiangko. Dek awih mangkota kaca dek litak mangkota rabu. Ulah dek bansai jom sikin hidup nan tidak benang kodok tarambau anak dengan cupiang. Sinan terserak tangi bundo juara tok ibu-ibu anak ditunjuk diajari dibari petuah di nasihat. Mak Adang tagak mematuang sepatah kato kejawabnya. Maafkan nambau mandeh. Waktu berjalan juo. Musim bertukar tahun baraliah Mak Adang bertambah gadang juo tapi alun jadi ranggadang. Mulai merangkak karen majalah nampak tando-tandonyo karena jadi pemuda. Lah pancanang di muka camin, suaro parau-parau basah sungit membayang di bibianya bak pinang mau rebungu. Sikolah bana para lunyo suluh pidoman dek nantuo menjimpiang anak kena luri. Ibarat semua metu ayia kemastan, nyampang mailia tak babanda membosek di salo batu malasau ke para orang tinaman mudo di ondohnya. Tansano itu nanti jadi utang jualah ke dibaya tampan betuju ke nagari. Dek bansai nang kula juo dek senjang kemari tido indak talawan dunia orang. Tasabut tentang sekolah baru masuk di kalih 5 sekolah desa masa itu. Alu la tahu tu libaco alu nabeh caro beretong. Indak tarago memupakai Mak Adang keluar surang kini malala panjang saja. Kok ditanya pulau mengaji lalu di surau lai rajin utaknya maja baku bana. Hingga maijo suri ama membatang hilang akanyo. Kaduduk jo delegaran malu tibo maleh teraso guru pun muak maulangkan. Babuah muncuang mandehnya menyuah anak sembayang. Kadangan lain dia makan antah apalah yang dibaca mungkin sekadar rupat tagak. Puaso sekali haram. Dek sagan takut jaindua makan sahur lainnya jago banyak tambuahnya dari orang. Pagi pariwak di kacanya jo karak-karak licin tandeh bebukul 10. Nan sungguh baraja silek laki hitam segala hitam tekanak ditarik kapalun siangnya membalah banak. Manakah jadi pendekar kini ko? Jadi lantiak langkahnya kadam taguh pasangan kudo-kudo mahampang pasang baunya. Ciek disimak do dape urang 3 dengan 5 menangkok bana antine.
Kesabui ragam kesenian, saluang dendang pupuk sarunai tambua tansa talempong paci, tari sewa, tari gelombang langkuk, jarandai, tari piriang, sadonyo kameh de maadang baliau bintang di lapangan. Tentu saja, dek cancang kenduo sagara gai kepanan duo salabuhan, bayi riang laya jebatin samo dituntut paguru. Musim datang tahun baganti, maadang barangsi gadang duo kini menjalang 20. Bangun tubuhnya samparono lah nampak kama condongnya nyato kejadi orang parewa. Awak tinggi gadang bakaka tangan lia kakinya capek. Kuntau tarala ala wambek silek bayang silek kumango memutih segala kaji. Sajamba makan sipaknya tangkok je kunci tak barangin pasuang bumi pentang taurat. Umpan geleknya berbahayo makan sikunya na membunuh sulit pendeka membulihkan. Antah yo antah ngupido konon cerito ce urang jo harimau memutus silek bercubo di papan salai kaji tamai guru pun mati. Tabilang berburu babi itu nan dunia pejatian. Anjiangnya tigo gadang-gadang. Nan sikua samui karanggo saikua kelupa abad tuang cukui juga bak hitam kumbang. Salurah bunyi salaknya sarimbo panjang kajaran. Asah kalapeh dari kala sinan buruan kemamatah di bangkai tigo sepilin lasirah sajo keluarnya. Pangke maadang buncak raju. Kalau paunan di kampuangnya beliau memancang buru laweh tumpaknya baterimbo. Nyampang sebagai alet tamu maadang tumpuan sambah. Basonsong lalu baduduakan bananti cara nawasa itu ada masa itu. Ko adu puluh orang bertanya, bahasa tantang aduayam. Biasa buang biar memupuas tentu menobi dek beliau juaru orang imbaukan. Segala menyangkut ayam, tuah cilaku di galanggang masuknya taruah ke batampin beliau pakarnya kana. Tahu je sisiak sapi udang paham je bulang ke bacuah arif negara kalah menang. Ko maadang malepeh ayam jarang lah taruah tamaelo orang menompang menang saja. Tak kalau maadang ka barangke menuju buki ambacang galanggang pacu narang agam. Anduang gerai mandeh beliau sedang kalata sakit karet. Dek mumuak dimakan mumuak tuo di lamun parasayan anduang sama kini usuah juo. Baliak nandari pecuku do dicaliak ranggai tambah larui. Ayah sandek bubuat tak lalu hanguk bagarau turunannya yang suok boleh ke kita. Bisa pun tak berbunyi dihimbau indak menyawi lah kateh caliak matonya. Sepanjang kecerang siak itulah ketandu-tandu umuan yang tidak panjang lagi menanti masuk kutikonya. Ajalilah datang menjapui nan punyo tiba mahandiak sakarat kurang nemukan. Tansano anak nan salia satapa indak bertinggalkan samiang tak cari tangga berundo di rusuak mandeh. Sinalah masuk kutikonya malapeh jo doa-doa. Membaca Quran surah Yasin kalimat tauhid bagi siapkan hanya selesai perjalanan. Tapi malang bana mandeh beranak lah nasib di anjuang gerai. Maadang malantiang juo marau di lapiak kuah judi jo ampuk namandayo. Semalam panjang tak pulang ditambah pulau sabari suak si anak alun tercogok. Piak diri badan maadang salayang lai taringek talinteh dalam pangana mandeh dan baalah kini. Tapi dek gantuang coki di tangan sadang tau juang tangguang main dari cako alun maelo dili puasa jo bisi ati. Dari baiko ke baiko ditunggu sejamang lai antah kudingkeh sekaliko. Bakocok karte baru menanti juo segiliran awak coki orang menyampai. Alun wakatulu ama suak tedanga tontong berbunyi membaleh tabuah di surau siah kogaran na meninggal. Kironyo anduang ngalapai urang baduyun pemanjang wa anaknya surang nan tak nampak. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Selamat jalan anduang geri. Di tahun ampe puluh 3 parang dunia bakacamuak Japang masuk ulan dolari. Batuka tuan nagariko kini maendek berkuasa. Kejamnya Allah Rabi. Sugalo bareh disikatnya untuk baka bala tentara ranya disuruh makan ubi. Laki-laki di Pasorodi diopor kaloge kemenggani membuat jalan kereta api.
nan gagah dilatih parang dikirim ke tiap poron jadi pasukan dai Nippon. Itulah haiho nyenamokan kaum penpelor orang sekutu. Labiahnya jadi bagodang jadi sanindang paripaga tentara serap dalam kampung. Sepanjang sejarah nagariko itulah maso paling sulit stantanyo ke orang namarasai. Hidup susah segala maha hangok di ujung-ujung tandua. Dek Japang takabua ame tibo musibah dari Tuhan. 3 tahun lama menjajah kampuangnya dibom dek Sakutu. Hiroshima menjadi abu, Nagasaki kanil matum Nippon kalah awak merdeka. Alun setahun antaranya datang mau untuk orang Ulando niat maulang nak menjajah. Mairiang orang Sekutu itulah nikah karena maukan. Di saat ketika itu segala pemuda dalam kampung dibakar semangat revolusi. Baraja latihan parang pokok asalnya dari Jepang. Dan gaek pantang ketinggalan satu babari hiam mudiak menyandang suligi bemurunciang. Dan ketek kalian tangguang membantu pasukan pulau bernama Tentara Samud. Padusi sebelum muslimat memaci ubek kaube urusan balik paroban palang merah koda namanya. Adapun alim ulama asik dikaji diputuah badaliah di Quran, wajahidu fisabilillah, mati syahid di medan parang loncong masuak dalam sarumpo. Jadiak pandai baitu pulau berapi-api pidatonyo, aso hilang dua terbilang merdeka ataupun mati baitu sumpah balapatkan. Sampai pun simpanan lama pakaian orang datu-datu, tahan basi tahan gurinda ilmu balik dalam lunau asimai sebalik pinggang, antah siri antah mosase nanyato niat untuk parang mau siau lando orang kapia. Pendeknya Ustaz, tabu dua sumangit masa itu antah dari mana datang bagak rasul di bibia tepi cawan. Setantang diri mak adang beliau tak nemu tahu masa bodoh hendak peduli. Urang sabalik kaluah kasah pitih sari segala maha kecimui figantinasi makain sahalai langkok disasahkan yang di badan tumu setio alai banang. Namun beliau lagak jua gayanya coga para lente tantang maisok daun nanang rokok nomerek segini pipa gadiang sagi salapan. Patuilah ada nang curiga maadang jadi sapiun matu-matu di pihak nikah. Kawat. Tapi entah apalah nanya pakai mungkin kok sisiap pembawaan. Walau dipanggil imam parang tuduh je cemo baka tutui. Tando je beti tak basuh beliau lapeh elok saju. Malah madang jatuh hasuk. Diangkek komandan BPNK hansip di zaman masa itu. Tuah laki pangkat mair yang bersaga berminyang pulau tambah berkibar marawanya. Kini gayanya berlebihan. Baju hitam sarawah hitam itu pakaian kebasaran. Laki selempang merah putih tekanak kupiah runciang. Di pinggang padang semurai si tewal membalui kaki sebantu rajo sepatokah. Ala-ala kongih maadang baurang gilo baladiang. Main tangkok main tarajang salah seketik di daramnya. Karengkang makanan lampang nang kayo sesaran pang warando juga di sasaung. Sialah orang ke menyapu tak kama bakih ke mengadu. Bak sigiriak makan kalabu tipak di balam padirabah. Salah jabana tak bertimbang alu aja patut tak saukua. Cemo menjadi sarok balai hasuang pitanah lebih aso dan dam kesumat balapaikan. Ibarat di alam rimbo rayo stan. Cotok mencotok semua awak gilo maintai-intai taruah. Disiko sayang tak pakai tagi jukuku nampak guno. Salah di kuku basi darih ngaun si balang menyudahi. Itu biasa dalam meboh adek negari dalam kacau. Beko lah datang kutikonyo ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut puntarang senjang berbaliak kanan bana biduak lalu kiambang suri. Baitulah sejarah yang terjadi standragi kisan di negari. Sapueh-pueh beku rasai sabaliang-baliang roda kincia akia kalaknya tanang ju. Dahulu karuah bekundak masuk darurat menemukan. Menjalang tahun 50 Sekutu pulang ke kandang daulat baliak ke tangan merdeka 100%. Itulah dijure menemukan. Ini golek latibo dengan data. Sardadu sekabe arek bain pun dalam TNI ciek kapa surang kemudi. Polisi setubuh pulau memacik tampu keamanan. Dibantu upah dalam kampung pari dalam pagaran kokoh urang bagak papalalahkan.
lalu disusun tangkai ciek-ciek diatuk pemerintahan minyak mamak tulang pungguang. Jadi pandai alim ulama pasak ditungkuang di nagari, pemuda menjago bateh bundokan duang satu di dalam samu bajalin bekulindan membangun adat jelimbago tagak nagari jondang. Sangke masuk darurat maadanglah 2 kali kawin. Pertama jorang sesuku sekaum balain payung setini namo panggilan. Kawin kedua jo paridah gadih baumuan nambaleh anak tiri kepala kampung. Mari pemulai dari awal sabab musabab ketarambau kawin menempang mengalempang. Walau tercecek di nagari merompak pagaran adai, di awak orang basaga sepatah rantiang tawadat tiak seciok murai tak berkicau. Ninyak mamak hanyang sebalik dubalang serupa lengah, konolah orang berkulil yang mencayak di sudik mato sabateh binjang binjira. Ado banacik judua orang sejurai separiwak berturu-turu menggarega, nya menyipak sebalik bukit membulalang di dalam kalam tuah maadang tetaban dia. Tasabab mulak-mulainya dikaji ulu pengkabala, ulah dek kasam mencuang jua kato terserak badorongan sasek rundiang salah bicaro. Sinan lawangki simbabanyo, dasar orang bungkuak sejangka tersingguang lebih akan naik pari jepaga di ondok. Adapun si tinginangko orang Jombang bintang nagari jando nambaru tangga merek sekali alun kecucian. Awak matah sedang berminyak intayan mudo dalam kampung buah mulik nembujang-bujang. Maku talinte harimau dek balangnya tekabua gajah jebulalai, bala buah-buah keto-kato disangko indak kaba aku dian baru menyasar. Apalah garan katos ini, katonya mencengko. Buat di kampung nagari ko sulit mencari kejinjuangan orang sepadan setuluan. Lagak juga ya tak menganyang, jadi apalah keguno nyoko non bagak kabakayunkan. Nantara lu derang pedusi, uncangnya pade bapiti harato banyak kok kandak pentang tetagun memakai sepui hati sinalat tua orang pedusi. Setantang diri maadang walaupun awak pareman menjajuk semparah orang, kadang-kadang tibo eloknya tekana caro kaum raso sesuku jawaan pia. Lalu beliau menasihat, pihak usah kato tadorong-dorong pihak agai mencuang gawasera tua jauh cilakuan pihak. Namun malonjak anak bagi senjang sumbang sautan. Malumlah awak semua disangko gurau semua gadang rupo paringgo di pembate. Menyelos tinggi masa itu. Usah di siang ledang ngurang stan piki akan tarukoangku manga ko alun basamayan sama merimbo tebangkalai. Rancang bana aku mah pajaku, baik itu pikiran adang dalam hati. Iyo nak tahu cuma adang. Tapi pakatan dan bakian tersintuh puncak canggunya oraso dilambai-lambai api dan bak kulirik masuk iduang badarak-darak geraman. Santano jorang kilaki disikau utang balangsaikan. Kalua barang simpanan tak laia batin bermain pantang galehnya dia orang. Taga basobo indo-indo rumi berundiang di pedusi. Tapi nan kata wajib dijawab ko gayung tentu disambut jalan merusuak nanya tampuah. Tak jago insan di dalam tabayang bajah gurunya merasai tanda kau ini. Tengah malam di bulan sabit hari nan hujan-hujan rinai, bunyi lentibang basautan di tingkah siamang rimbo sayuk terdengar luluangan liang. Siti ini tagolek surang matu nan indak talolokkan kaluah kasah sapanuh ranjak. Antah dari matuasanya tibolah garak dalam hati batin tidak senang diam. Tengyang-yang di talingo raso tadangar main bau darah tersirok-sirok itu. Ndak siapunan menyuruh barayun langkah masa itu menuju ke pondok tinggal sinan beliau menunggu. Rupanya semenjak sanjo rayo cako maadang membuso dari jauh jo bunyi saluang talangannya.
Pitunang menyuruh datang japui tabau tinju. Kini ikan mencari luka baranang menyonsong ia masuk ke injok taba pintu. Apakah garan terjadi tanyokan keriang lantai setan bilih cerisasi. Ambo tak mungkin babarito sutala paham jawabannya. Semenjak sesudah itu barulang bidua ke lautan balaya di mata kana bala buah di maka mungkin. Acok pulau berjalan surang mencari kapal ke Kuala. Hebohlah hurang dalam kampung Bateba gunjiang di nagari. Malunya to aib bertumpuak bala menimpo pesukuan muko kamalah disubahkan. Taradok diri mak adang. Janyo terapuang-apuang tak anyik terendam-rendam tak basah. Mako bararak ketuan kali di kabik jejab kabul sabuangan tidak digalanggang. Atau kabak halai. Lasin nanti bunyo Ustaz. Dek Allah mengkasih sampai utang dan sudah berbayaran. Marapulai tak pulang-pulang tinggal anak daro juntuang nyogilo maitung-itung kasau. Carai indak sarak pembukan. Tapawi indak betali tagantuang diawang-awang milian tidak babandakan. Itu kawinan pertama Yusuf ini. Di dalam padunan bakian nampaklah bungo setangkai di laman rumah narang koto sadang ng kambang-kambang arum. Gadis bau muan nambaleh tinggi alun randah kalampau rawik alif bangun selesai. Matu nyolindok kataduhan bibianan basah-basah ranun lenggok baik tiak pulang patang. Tutuan nyolintuh-lintuh lambuik pandai babaso bakucin dan awak rancak curiah puluh. Puji laki sanjuang bertimpo cacek di malah diletakkan. Sulit mengicuah pemandangan antah ke orang buto saja. Baitu lukis gambaran gadih paridah narang foto stan. Setantang diri madang, rawak nan sadang budo mata. Ibarat semisa alang saro tabang berbega di udaro niat rao inggo mencakam ayam lengato alamaiknya. Maka diutuilah orang menelangkai merisiak meresik-resik menyerak umpan parapak. Jalan nampasan abaturi cupak tetagak nabaisi sepanjang adik nambah pakai. Tertiba kuah jejangku masuk nyorundi yang berbalasan imbau kuah lai bersauti. Di dalam resah penantian tibolah jawab orang sabalah. Sultan tak tahu kabalenya, aku buah katunya. Pihak dek diri anak kami bak umbui baru menjulai alun setahun jaguang. Basabas Sultan dahulu paridah na ingin bersikola na lain cari kegantinya. Mandanga buah jawabannya raso ditembak peti tongganan bak disinggang si gulambai. Kamalah berang diampehkan leno maadang dibuatnya. Adapun di masa itu gadih baumuan nambaleh lah cukui umua bersuami. Lain ukuran masa kini menanti masak jebatang 30 halu letalai. Tentang jawapan pihak paridah kato balik mencari lapeh alasan mencari-cari. Itu pasti. Orang pun tantu lah mengadu. Bantuak petongan kami nantu jininya orang kesumando. Dan Mbak Intan bakarang loyang jauh lah panggang dari api. Na adang tahu itu. Mak adang merasakan. Paham bana mungkasui orang maulak sambah penamonyo. Dalam bapikir-pikir surang indak malu sama lunangko siko bagolak perang batin mendidih marameh jantung. Kok mengana harago diri martabat dilenda orang, dayo ugilih dan tedanga. Tapi bagi siak hati nurani lalu ketagun langkah setan, di siak anati. Dek barang untuk dipakai pemenan laya jabatin, jambu gatialah dari tampuk barilah rilah joran tiang besuko-suko jodahan sinan besuo barakaitnya. Darai embamu makan, ndak sekadar perik kanyang palapeh kendak selero bukan. Tapi lebih daripada itu, Samparono tiba dirunggo memuji anggota ketujuhnya. Kandak nasi menjadi daging, minta ayah menjadi darah bibik cetampang keturunan. Sesuai bak kata orang, mambiak nenelok junan suci, letakkan di nama rahasia. Baitu bisi anati mahadang tangguh angkut. Dalam aparang hitam putih, tagak disimpang keraguan antara elok dengan buruat. Tadanga barito sumbang kabasayah tentang paridah. Dalam sapakan kapatangko lah bulek katu perundiangan siliah seputar petarimu. Anak muda berpendidikan tamatan normal Padang Panjang, mandeh kayo bapak betuah mamak sambah urang pulau wabanso keturunan.
Anak rancak minantusan tiang bak cincin lakit kajari matu piruh pengarangame selesai tukang membantuannya. Sananglah hati ayah bunda semarak rumah nan gadang mencayo dalam negari. Dalam menanti-nanti hari masuk ketika oleh jatuh, Paridah agak berubah jauh sifat yang biasa. Muka kusut hilang gairah, dima duduk dima memanuang perusuah pemana-mana. Makan minda lalu batanggang matonya tagak pencarian, disapo haram berbunyi ditanya haram menjawab. Indah bersabak bakaran tibo tangi mengumu kudian galak semua surang. Masya Allah. Maku camehlah saya isi rumah pakai minyak jemama. Mungkin tersapu tuaganya antah keulah dan mempaneh lalu di jalan dukun kampung. Baputa papean limau baromba aja di piriang, sinan menggeliang angku dukun lah kanai ke maka jatuh. Ubek laki saparangkatan babuso jada suntongga mandiaya tigo muaro sakit menalun angga juo. Diganti judukun lain dicari nalabia santi yang saroman semua percayaan. Ubek masuk asimek laki jangan tencegak makin parah. Kini mama tiak sanjo gilo menjijik abu merentak malawan panjang. Namun orang surang disabutnya maadang. Menurut angku dukun pengabisan, iko si jundai narang lapeh gas yang tengkurak nembemain. Isi banak rasul baputa tali jantung disentak-sentak bara kekuait manhankan. Tak ada ubek namangkuih salain bayak kena nasa. Nan membari ke menarimo pulangkan piluru ke sambangnya baulah capek ke madang. Hendak teragu pikir panjang menyambah-nyambah ke beliau. Tolonglah ubek anak kami stan apo saraiknya dipanuhi bara biaya tadi tangguang. Pihak dek diri badan madang ikolah bananan menanti. Nambak pucuk elam menjulai na ayah semua membasuk na licin tidak ada datang. Baru laki lima penama alun basambuang dan kedua bak kinci baranti tagak coaya tepakok tani kini babaliak basemulung. Paridah cegak samparuno. Alhamdulillah bersyukur orang serumah doa selama diadokan. Sudah tu balai. Tak ada orang yang tahu apa jinihnya perundiangan. Nanyato sudah mendoa berputar kepala widua Paridah berpindah tangan. Dulu sekutar nan menungkai kini maadang mendabiahnya. Rencana di tangan awak, putusan di tangan Tuhan, iman tawakal menerima. Kawahannya awak. Tapi stan, iyolah kawi hukum alam ado bana bunyi dalianya. Setiap dapet dalam sama hilangnya di dalam rimbo. Mungkin dek niat kurang berasiah orang membari nan tak rila nan punya raso tepaso. 6 bulan masuk lalu Paridah sakit-sakitan. Walau suami dukun gadang, namun ibarat tukang pangkeh kemastan giliran abuakno panjang indak pandain guntiang surang dah. Maka berubelah kian kamari di jalan segala dukun keluar masuk rumah sakit berbilang doktor merawatnya kandak nan satu nan balaku. Singkek umur capek peminto haratu Allah pulang ke Allah. Kurang lebih setahun sakit Paridah pai dahulu membawa luka laya batin. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Salamu masa darurat stan. Parang genika jusa kutu sampai menjalang penyerahan di ujung tahun sampai 9. Maadang gilo wingi. Cah kawin beko sara adunan tinggal tak batantu carai indak talak pun tidur. Jandonya sepanjang jalan baranak setiap liku surang punaram busilau. Keditanya pakai beliau, alah bara bunyi adang gini kok. San dia mengakah dijawabnya. Dek banyak adalah ragu dek lama lupa membilang indak telaki maitongnya. Itulah inyo Adang, itulah inyo si Hasan Pamwa. Ulah merasai sangkek Japang balanjut masuk darurat. Orang sagan menunggu kampung trauma istilah kini. Walau pokok nasi sebungkuh bekain laki di badan, marantau wajib hukumnya tinggal negari sementara. Menggamang berjalan jauh sabateh padang bukit tinggi, tiba dan bagak kari hati malala ke kampung orang melampau bateh Minangkabau. Kok diukur aja masuk kini ndak mungkin masuk adiakah.
Kalinggau berjalan kaki satoboh pai ke Jambi banyak namudia ke utara. Menggaleh sepanjang jalan bajojo rumah ke rumah, sitara je kecenggor yang menjua benang pinjai menjawai upah jadi juo. Nan pangka makan di jalan hidup pagi hingga risua. Kok beko sampai di tujuan diputar pulau kinci-kincia di matumbuh semua di siang beranak mengko dibuai. Sadang sami di liang batu lai tak mati kelaparan konolah kita manusia. Walau berbagai parasayan julu jalan mencari untung, jarang kalah babaliak pulang itu nampantang anak rantau. Takana pantun didangau sangke main pau bagu balu. Si rasai Sultan Malenggang berbaju ke Sumbolusuah meniti jambatan gantuang. Pado bansai dia bawa pulang elok lah rantau di pajawah sabala dulu mendekkan buang. Taradok diri Maadang mencalia orang undoh poroh batundo pai marantau. Baliau malengah sajo indak menggari antinenya. Mungkin dia alun merasa susah hidup surang sabatang tongga berindua beranak tidur. Lai bana bagaimanakan masa bodoh tanah mau tahu. Koringan baban isi parau Malenggang berjalan surang. Konon pulo lay para joladang dikanehi sawah kusaku digadaikan. Indak siapa menghalangi awak kan nama kece urang menggadang bakato dareh. Ditambah jua sialapau di sinan ulu matopiti. Tampik bepuhun rang paburu sinan tarapak lapiak koa sabuang beliau juarun. Sudah pemilunan pertama di tahun 56 menjalang tahun 58. Angek negari Musa itu tagang badan tiang Dewan Banteng Ahmad Husin Juruyanang. Membaleh sorak di utara Dewan Gajah konon namanya simbolon memacik kampua. Di salatan gumanta pulau bernama Dewan Garuda Nawawi pucuk pimpinan. Bain pun orang nembat tiga mu pakai di Sungai Dareh. Sinan talewa PRRI tandingan pusat di Batawi mamak disanggah kemenakan. Itulah masuk bagola stan. Surang gigih surang karingkang baradu tuah semut tuah keparang juo tuaga. Adapun nagari musuh itu ibarat memancang ale. Samo bagarak tu mudo ninyak mamak tagak matur. Nan jauh di layang Siriah nan nampia makanan saru nan matah mulai dimasakkan. Pendeknya selisih basah heboh serupo labah pindah. Haruk lai cameh punado entah tuah entah celako tamu tibo dari Jawa bunyi gandangnya oleh tadanga. Surang saja nan tak peduli mudia lalu lihat singgah tagak menyisiah-nyisiah surang. Siatu orangnya? Maadang. Lalu setahun kemudian datang tentara baret sirah RPK namo pasukan Kopassus Carokiniu. Mairiang di Ponegoro malantih Brawijaya serdadu hijau dari Jawa. Darun badarun kapatabang manyerak tentara payuang kalam lalangi di buehnya. Dari lawi menyusupulo bunyi Mariam bak karun tuah kamasu pasia bapaga. Nadaip menyonsong ale tibo kok kato tentu bayawak kok gayong patik disambui. Membaleh konon dari pangka basoka satu menyambut sorak gereng putih boleh. Parang pacah cekak memulai operasi badai benemukan. Kaja tengah padang cido mencido di nalangang. Bajelo mai dalam parak beserak darah tepi rimbo cabuah lebumi Minangkabau Bengkale Lamo sudah. Tansano sabuang bajanang bawasit caro di bola. Joko dicaliak jalan main seimbang baliak betimba balabiah berkekurangan. Sapia Apri dari pusat langkok senjato bari ringan punyung pesawat kapatabang urangno batuka-tuka. Dek tentara pihak menanti ado basuka paimbuahnya sumbangan dari Amerika. Ditambah punya galanggang lebih paham lekok jeliku tampek maintai musuh tibo. Itulah sebab karenanya baradu cadia strategi sama-sama mencari gelek. Apri menjaga jarak patroli berkaum-kaum siang parang malam berjago. Maka banamolah urang dalam. Tapi dia lawan memacik santi yang awak pas baka panjangan bala anam terkunci pulo kan dua main barek sebalah hatiannya orang memutuh tokawa alai. Main nabi batu bakocok parang sudah sengketo habis damai juga kesudahan. Maka ke tengah cara rasa samo dikunyah Siriah Pinang salam besalam masa itu kembali ke pengkuan Ibu Pertiwi. Baik itu bunyi saruannya.
Selama pusat di dalam urang kampung Bamukuduo pandai-pandai mencari aman. Jo pusat baelo-elok tapaso mangguak panjang rasio tentang tesingi. Karimbo menyuruh-nyuruh mantan nasi jabaka. Kode isarait babarikan bilo masonyo operasi. Tansano kemari indah atau senjang barek sabalah alamai iduit kesansaro. Lah musuh balik betimba ate hapi di bawah baro cobika mengehi tangah. Tapi lain si baik ke Ramadan stan. Inyo bakawan jorang dalam jo apri galintin pintin komandan koncoare. Bukan hanya sekadar itu, Maadang membantu apri banyak info diberikannya. Mulai dari jenis senjata saat kutiko pemberontak mencari makan masuk kampung, sampai memberi peta denah basis di kubu pertahanan ataupun tampik penyuruhan. Sadanya bocor dari Maadang. Kota dilapau mencaracah hilo menyindia mencumeh hurang luar sasaran gunjang. Kata Madang, tinggi gabubu rendah tikam kukuak darih pari badampuang keok juo kesudahannya. Pengacuy gadang sarawa nasirang kampung diampuah ngolah kanyang lalu pakaruah. Tangguang rasaikan dek kalian pemerontak, indak malu semelunangko lake lah mere orang kalah indak kabangkit-bangkit lagi. Mendanga kecek balampang-lampang angit telinga orang di luar, sapakai menjapit malam dicancang disai-sai dek badia tak ada orang pendeka. Arih jabala kemaimpok meliau makin marape, laloknya di pos tentara OPR jadi ajudannya angit atadah dari cangkir. Dek sayang juga manakan nyampang ko utang babayaran, datang datuaknya wanasiat dibari bitua aja paringek. Usah cecek tak dorong-dorong agak iurang kata singguang, indak pendeka dan tak bulu istan nado langit di balik langit awak hebat urang pun santiang. Mandanga pituah je pitunjuk bukannya terima kasih, malah beliau galak gadang mangakah menelim sungai malah sau keto sombongnya. Angku dah tua, ku iyo balangit di balik langit dan nak ingin mencaliaknya. Alun picayo dah buang mbaknya sebelum pasiannya kelihatan ku dah tua. Lai tawangku, dia orang awak ku kecek gadang kota maruok bagaknya dalam berundiang. Tapi mah buktinya, alun dan maliat ku camandi layangku. Indak pernah dalam riwayat Minangkabau manang beparang bilo. Kecuali batakuat taki batandi yang mahadu kabau dek ciluah mengkonya manang. Jomojo pai menyerah kalah, komandannya pai bayapui bambiak kerang semando, baraju kan di Pagaruyuang. Jo Aceh pun keok, bakukuak di pantai barat separuh Minang di lutoknya. Tiambung kuak datang malalah istana habis taparun nyobaka di Canintari. Rajo ijo antah kemano sampai kini nak pulang-pulang. Salamo bumi balantak untuk datuk silih baganti penjajahan. Sajak di Rajo Sianggarai baraliah ke Rajo Sipatokah, kemudian datang Ulando diopor ke tanganipun. Nah merdeka dijajah orang jua baruangku. Patuilah punya senjata bakso kanyo namukan. Bakso kananang, bakso kayo, bakso kalama. Alah picayo bertuak tu. Sinan menjawab engkau datuk jelunak ketua mencucuk mahunjam ke dalam jantung tanyo dia jawab tanyo pulo. Hasan, lai koh sultan tahu mengko kalah tiap waparang. Ayo dek pengacuit garang Sarawa, kecek Madang. Capek engkau datuk menimpali batua. Dek banyak gadang Sarawa seroman pakaian sultan kini. Pandai mencecek mencumeh bajuang haram kok namu asiko rusaknya Minangkabau. Permisi mbok. Beliau pun pai. Kemudian pada satu kali pernah pula Malin Saidi orang tua di dalam kampung ulama tempek batanyo memberi nasihat de pandangan jauhkan sombongnya takabuan Nabi berang Allah melarang. Mbak baru disiram minyak cara coba daram-daram kato meleceh merendahkan. Mbak kato madang masa itu, kok buya kabak katubah cukup di surau di musaji buya. De orang berpengalaman buya terima sehingga saja mangguak-angguak memahami. Maraso mendapat angin kato dan tidak dapat balik madang lalu melanjutkan. Buya, sajak dulu sampai bak kini tak den picayo ke jiru. Wajahidu fisabilillah tiok diadu tiok kalah.
Alun kabarabu yakini laidoh dibanding harimau dan salapan kalah juo parang pidari. Ya ndak? Batua kecek buya. Kok musuh di muko dapat dilalah, disuok bisa dikaja dikida buya diuru. Nan rumi musuh di belakang nasan menuhuak kawan saya yang pengkhianat. Konon pulo labiah cilaku musuh-musuh dalam salimut munafik. Orang ku wajib dikikih darahnya halal ditumpahkan, itu syarat mengatur tinggal adik-adik memakai itu. Andanga kata kuncinya mencari anta antum ke agak mampir batin maadang kabek lungga pasangan goyah di muko nampak kelihatan. Tang malam pukul 2 bale maadang tersintak lalu tekanan mimpi jerasian alamai buruak agaknya cameh tibo gamang terasu. Lalabi umum 40 halu langkahnya nantata ruang indak marasai tekiganta. Tapi sajak mendanga kecek buya tengiang nasihat engkau datuk raso tagak disimpang duo katarwih badan kailang kesuri awak kok malu siko tetagun pengenang. Alun sepekan antaronyo datang si aneh bebarito kemandan OPR ke kitangan. Katanya, oh mak, pailah dulu mak. Ambo mendanga kabar saya orang ketibu malam isuk membawa menjaput mamak. Memang batu kecek payah kau iko malah tak awe mimpi. Pihak dek Sultan Raja Api baki anggota kumpi masang Allah membuat kata putih mengirim ampik regu tembak mahambiak japut tabau lubang kuburan laba nanti. Sebab mengkonyo sampai sinan lah patui utang babayaran. Ibarat menggatang laba lanjuang caro menanai lama limbak. Pangulu dibawa lalu alim ulama balecehkan kadiak pandai babalintangi. Kini dubalang nan katangah tiba rang bagak menyudahi parang berjoak lagi batin. Jobasi mungkin tak talok juapi raso tangi, cubo rasokan biso timah ujung pelor peluru badia samu dicariak makanannya. Bapasan malin saidi, sebalun badia dilatuikan tikamkan dulu ke bumi, dari tanah asalnya insan ke tanah jua baliaknya waitu putusan gaji. Adapun siapa Raja Api maadang tahu paham bana. Orang bagehe luar dalam saguru sapangajian kunco balangkin daulunya. Samo memutih silek kuntau tarala sihalau ambek sampai menamai juari mau. Menuntut kinyak jangguik. Sampai semoto kedikaji dek basi indak telekoi di api haram tahangusi tak alam memberi bakai. Tapi sajak maadang baliak gagang malangga pitua guru disiko jalan basimpang menampuh jalan surang-surang surang suok surang ketidak. Konon pulo tentang pedusi malasau merompak paga manggati asiriah di gagang itu nalarang nampan tangan. Diajak memutiah kaji inya memakai hitam juo tatap kesetan minta tolong kajiin ke hantu-hantu. Pangka manto lai bismillah sudahnya barakat la ilaha illallah. Tapi hak johong nan basaru namo dewa malah ruponyo siriak pinyato kat pialayale. Sepiak Sultan Raja Api walau maadang lah menyimpang nan kawan tetap bakawan raso bakari badun sana. Biala nasihat tak didanga anggan suri balik ke pangka dandam indak berang pun bukan konon bermusuh dalam batin. Malah mendoakan yang satu mohon petunjuk diinsafkan pulangkan salah kanan bana. Itulah sebab karenonyo. Lacu orang berniat memunah membinasokan beliau tagak mahampang. Sakit surang sakit berdua baitu sumpah pesatiran ikara sejak dahulunya. Tapi kini maafkan ambo kawan, baitu tekad maraju. Diulah menumbuak tabi yang tak mungkin biduk dikelokkan di siko Sultan Balabu Harila kenangok ke Malayang. Baliak cerita ke maadang mendapik berito saya ada orang berniat buruak. Tak cinta insan di dalam menyangka dulu suonyo tabayang majah rupa guru. Salaruit salamon nangko buek di ranah 10 koto di salingka kaki singgalang tak ada bakinya takut. Alun galeh diaga orang tak buayo menulak pangkai. Antah ku ayah baliak suruit betawi bukit dan duo sinan maadang kok kabulih. Mengecek beliau sebuah surang. Sajak delaya laki-laki sampai kini jantan juo. Kok sabut nanya tarapuang kok batu nanya tabanam pantang langkah bagannya suruit. Jangankan kalah tiri baco podo saja oleh tarajan.
sabuang lapeh taruah maelo manang lesayah di genggaman baitu ada Maadang. Terado Sultan Rajo Api dia pun Sultan Rajo Angi atau Rajo Sugalo Rajo samiang haram nak den takui satapa alun den kasuri nyampang kalorok kok basuo samo mananti karete salai sinan tantu ameloyangnya. Namun salampihnya daripada itu Ustaz, kok dia ulang doang ndak mau nyapuah, kok dia balik-balik bak memanggang takana rugi jolabo, maka tarado urang nan surang ko takui bukan sagan taraso tak mungkin lawan sekandang. Bacakak singo juari mau samo batinti yang bakurasai jaleh tabangkai salah surang. Disiko bana taruniknya. Manang bedo kalah cilako menyumpah arwah dalam kubu manga putih yang melara ulu. Baitu bisian batin raso di dalam nama nimbang. Sajak saja berpikir kareng indak takalok samalam tu para siang hari kesubuh ayam mekuak kesautan sinaladake ketu putih. Padu awak lagu kawan elok diganju langkah suri mengalah kalah. Pagi-pagi ke rumah wali minta sepucuk surik jalan langsung keluar selangkoknya. Malumlah awak orang dalam urusan capek selesai ko indak kumandang mendaramnya. Lalu bakame nyolai ringan tabau bari tinggal menumpang oto patroli menuju ranah Bukit Tinggi. Setiba bawah jam gadang terminal oto masa itu naik oto sebuah wali menuju ranah Kepasaman Rau tujuan sebananya. Di siko ada bakawan tukang ubek propaganda si kancia pemilihan orang kaidir nemu asingnya bagala Sultan Pangeran siko Maadang Marau. Walau lahaman semparono tajarak jauh dari kampuang, tapi mengenai bik kemuko apalah kekok kadiawai siko terumuak badan diri. Kabatani raso tak mungkin alun merasai macik pangkua menggaleh alun biasa bermodal berpokok indak merantau iko lawaru. Dek kancia kawan setia dibawa Maadang berkuliliang menggaleh menjual ubek. Basorak di tengah balai pidato berapi-api baca lek sadang kampanye. Ubeknya luar nagari seincek pel dimakan 1000 penyakit cegat. Dalam mak gadele tukang ubek berpusu orang membali Maadang jadi cingkariak ditolong membungkuih-bungkuih di sosok pitih ke tapi pakan usai lalu bekameh di lapau wala pehara siko salero berpuihkan. Alah sepakan dua pakan lah habis caro-caronyo raso angan kalanteh pulo takah lai tampan tabao modal kenindak kadang banakan cia sedio menajuni. Tapi kadipangakan diliek padunalaya peljo kapsul nan bagale tapi hakikat sabananyo semi pidato nan bajua lingkah mengecek nan paralu main sulap magi orang. Iko bana nan tak menaruah Maadang. Baso Melayu balepotan istilah siang ngepulai konon jagaya penampilan. Usahkan kaba pidato tagak saja lutui lagu ya gamang mencari orang banyak siko Maadang tabedo. Lah biasa dek tukang ubek indak lama di satu tampek. Habis sabalik belok panjang kami Pasaman berjalani bararak lai ke utara Maadang mai kuajo. Masuk ke kampung kota Nopan taruh karena si dempuan di tapak negari ciek-ciek. Dima balai dima Marau Tibojo di Padang Bola. Marapek di Langga Payung Labuhan Batu nombor 7. Sapakan di negeri lama di Jalan Melah Kota Pinang Kavingput Aik Negara. Sampai di kota Rantau Perapat di Siko Balabuah Semantaro. Dek kancia berpengalaman lah banyak kader didikannya tibo usulan dek beliau. Cubo Maadang tagak surang kini masuknya badikari sajalan juo kemapai. Sesuai jelagak pembawaan badan gadang tinggi malaua mato tajam sungi merantiang. Nencocok menggalih minyak ubek lamo ramuan kuno langkuk jodoa manto-manto. Tak paham bana de Maadang suriah kenalah dahulunya. Konon pulau kecil rembanya indak guno pidato panjang lagak juga ya nemparalu. Maka dikumpul dilangkokkanlah segala macam sirimbo. Sajak nandari bambu buto taruh kamana rotan sonsang akar tulin bajarume. Kuli ula kuli biawak tulang tengkurak kambing hutan sayang babi sungai harimau. Bulu alang juduri gunjo sisiak tenggiliang segala macam. Sadunya langkok tersedio. Ibarat seorang dokter Maadang didandan disegehi.
baju hitam segala hitam, kupiasan piai ko kudu. Aka baha melilik tangan cincin nakiak sepanuh jari dukuahnya gigih batua. Kecek tak buliah baso awak, usah bekasan orang Padang awak Melayu patah-patah, sabab ngalih ramuan kuno asa dari kubu Jambi. Adapun khasiat minyak dalam boto, tangka jimbalang setan-setan, tangka racun ilmu hitam, bubek kuai orang pilaki sinyonyong minyak pakasiah patah tulang dia salah urek. Pendeknya sugalo macam penyakit cegak di minyak kubu Jambi. Caranya digosok di mana sakit, dikundang ke manopai pantangnya jangka langkahi. Alah sabelok dua belok mak adang menggalih surang. Ponten elok rapor tak sirah sanang lah hati guru kanci muridnya lulih ujian. Lah coga mak adang kini. Minum makan sarato rokok, teh talua sarapan pagi, indak bergantuang kendok samang. Lah putih bana agak-agak yakin tagak indak kebimbang. Mak adang ingin menjarak mencari daerah lain kota kisaran nombor 7. Banyak pulau pakan siko di tapak balai cek-cek, serbangan jo air joman pulau rajo je simpang kawik tibojo di Tanjung Balai. Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak Barakai gaya penampilan pokok murah minyak karambia bumbu pemasak campurannya nampak maurai bunga saku kini lah banyak mentakana. Pada makan di lapau jua cuci gosok ke tukang dobi elok melah babi ni bana. Saya barek betungkit tabu kemastan, awih lapeh panek taube ciek ditembak dua kanai urekkan dua tak penaman. Maka dapatlah rundiang je sumirah, langganan makan salamoko jando kembang puja kesuma bakeh pedusi mandua kabun umur menjalang 20. Setantang baayu nangko badan sinta padek berisi kulit nan tidak hitam bana, mulut ringan garak ngelincah segeh lagak pandai memakai lasuang pipiknya menggilo. Selesai nikah dibunuh 2 kilo dari kisaran di situ kampung alamannya. Mak adang menggalih jua orang rumah baliak balapau, kadai kopi nasi ampera di rusuk Labuhan Noto jurusan kisaran Tanjung Balai orang terminal langganannya. Lah tabiat dia anak muda menjujai orang balapau, bukan sekadar bakucin dan main sindia kato bau juang garah kudo kecek ekida. Adang menggemai memanggesoh resek panja tangan bermain. Konon pulo jando talatak baanau di pasopadan sadonya ingin nak menyigai. Salarui salamunangku pasal biaso dek sumirah. Ko awak tagak dipasia di lembai ombak lah biaso asah jangan sampai di guluangnya. Tapi kini baru sifat dibari babateh baparinggo awak kan alah bersuami. Walau ramahnya bak nan lamu agak juagi asa ukuran lapau rami laki ditenggang. Nan banyak lainnya paham, tapi de ucok cengkarya oto tambah menjadi perangainya tambah disiram makin garang. Dipadu suatu kali mak adang pere menggaleh ditolong bini de lapau. Si ucok masuk menggalasau minta kopi mambiak surang. Rokatu menyogok pitih tangan lia menggarayang di muka mato madang nampak saya alang berbega menukiak lalu menyembah tangga-tangga samik bajunya. Lalu dituris malah pajaku dia giah kata nasihat ijan balalu lalang bana. Tapi bukan dia meminta maaf segala perkataan ke madang memaki bercari-cari menantang merentak-rentak tua bangka segala macam. Kalam pandangan sekutiko segadang tumo orang dicalia. Aku ada darah lenanya ke kepala tabi suga wangki simbaba. Hampir malayang tanpa pangoknya. Untunglah tekanah bana rugi melawan pajakete. Secapek belum cotok disembahnya lia pajatunya tundo keluar pintu tak kangkang di dalam lapau. Dak lalamu antaronyo tiba berdua gedang-gadang. Matu sirah muncuang bebaun mahampang bakacak pinggang keluar keto mancam. Koyo awak jagoan ijan bagak di pajakete. Iko lawanang menseimbang baru jaleh kalamanang. Mencaliak galagai orang tibo maadang memasang kudo-kudo matu lia mencaliak garak. Sumirah memakiak-makiak orang di lapau bamburan sambil menonton dari jauh. Tiba-tiba tabang kurisi malayang bakeh maadang lalu disambut tangan kida. Nan surang datang melalah membae joeng koloto.
Beliau menggelek ringan balap pia basi ke bawah tibu di meja bala duo. Secapek kuciang melompek maadang tibu di luar menanti musuh menyarang. Baku ampeh cekak di laman nama dan datangkan kaki malayok ke dinding utuh. Dan di sampiang makanan siku mailiang sipak ke belakang baru ketagak terjelapak. Walau surang lawan berdua maadang tagak alih saju musuhnya alun dapat balik. Orang tercangang berkuliliang nan bak menonton film kumpu sorak cepat kiak jadi cie. Nan surang bangkit menyarang gaya boksen menari-nari. Lalu sampai tenju bala buah tangan madang lama nyonsong inggok di pangka batang juang. Darah mencucua bamburan sirah bajunya tentang dado merangkak menjambo batu. Baru saja tangan menggapai mahunjam tunik madang tapi ditentang tulang rusuk marawang tak bangun lagi. Indak tahu dari belakang datang palaga kayu kasau bakabui sampai di bau. Jangankan sakit ketaraso kayu palaga patatigo. Tibo mayriang cielai kini ya rantai disapunyo mendangyang-dangyang di udara. Beliau sembau jua rantainya sentak sepintai lalu. Tak jaja mengukui bumi dinanti lutut nan dua berserak gigih tanah. Antah sialah mengumando mungkin rambagak di terminal. Datang baondoh mengeroyok ba anjang rauk di bangkai langkok senjata surang-surang. Aduh nan bule besi pipa nan picak pembuka roda. Ku 60 pisau jogolok padang kalewang bekilauan panen maadang masa itu. Tiok nan tibo kani daram. Mendaki makanan tangan dan jauh jangkauan kaki nama nan buliah lari juo. Maka de alun teka de Allah muan masih berpanjangkan. Luko segarih tak bakasan sahalai bulu tak nan bugua mukonyo tambah minyak. Sampai tibo datang tentara jaga dia mahala urang sinalah baru talarainya. Sejak itu pacah berito ado pendeka tahan basi indak taluk kanai senjata. Orang lain yang dapat tuah kubu Jambi dan dapat namu. Sebab tak ada orang yang tahu kalau maadang orang awak. Sungguh pun Allah berdamai basasi kapalo kampung sureknya tinggal di polisi. Ati maadang sanksi jua rasul tercido di belakang. Maka sepakai suami istri lapau ditutup di terminal. Semirah balik ke kampung dibunut menggalih sayu maadang membelok jua. Tambah kayun menggalih ubek makin picayo orang kuliliang. Merek laki namo lah harun kini pak kubu tamu sawa. Berbalik kerja lama berdukun memanto-manto. Membuka sesaran silek muridnya bermacam ragam lamo-lamo cayah mengalih. Lamo-lamo cayah menggalih lah acuk tinggal di rumah menanti pasan orang barubek. Macam-macam orang nan tibo. Ado dibiriang penyakit kulit dan gilo baru bahaka tamakan upeh jeracun. Mengkanai sangtuang pilalai dan ingin berketurunan penyakit buatan orang. Lain dan minta pagaran diri ramuan untuk pakasiah asimai tangka palasi. Pendeknya segala macam pemintu. Minta tolong bakih mak kubu saraiknya indak warik panah. Lai duit colok madang kini. Dahulu lalok bakal luak kini lah dapat mini mudo sudah rancak sudah agak puluh. Kapatang rumah pondok ketek dinding papan atau rumbio lantai tanah lampu petromak. Kini sabalik batu bata atau seng balantai simin balistrik balampu neon. Radio ampek gelombang tape-nya barang bermerek TV je motor nan tak ada sebab memang alun keluar sepeda rally masa itu. Waktu berjalan jua lah masuk tahun 6 ampek datang ujian lebih bare. Mungkin resiko di orang baga atau membayar hukum karma akibat parangelamu. Tibo pasan dari Pak Mandu laki sumirah dahulunya nak basuo bermuko-muko menjapui barang tercici inyo dan alun jatuh carai. Rasai madang. Adapun orang nangko jagoan bangsa Madura lalabiah 10 tahun menjadi mandua perkebunan. Sia yang tidak tahu kalau mandua bukan sebarang mandua padek berisi luar dalam ditansi sepia namanya. Si mandua na surang nangko takato kejam kena buah manakuik dek buruh kabun di luar saganan orang berutang pentang membrai yang meminta buku tangan. Mendapat pasan curi itu berputar tak madang. Nan kato mesti jawab kok gayong wajib disambut. Tapi namalah jalan ke ditampuah memilih antara dua. Jalan pasar atau jalan marusua.
Iko na ditimbang sa habihaka, kenyampang itu jaleh tak ada cerita damai. 2 malam lamu maranmang menimbang berpikir kare sampai di malam nan ketiga dapet garaan dari batin pirasat memberitahu. 2 peluru tersedia, kok tembak pertama tak menganai, pelor kedua menyudahi. Tapi nan main menantang manang, podo saja lai tak rajan kok konon kalah di galanggang itu tekan madang. Maka dibalailah pasan jo pasan ditakuak janji kabasua langkok jo hari je tanggalnya sarato tampek jo wakatu. Lah tiba masuk janjian maadang bakame-kame, takkan nak pakaian hitam bas sandang saruang diwau cincin kabaha batanggakan. Hari Jumaat masuk itu hari nanelok palangkahan, diminta izin ke Sumirah nak pai ke simpang kawe antara kisaran jo kanopan. Selama di dalam perjalanan asyik mengena-ngena diri membangki insan di dalam, di parapek pagar di batin pagar lai siap menanti. Turun noto merek serasi maadang langsung ke lokasi lapau ketek di simpang 3, 7 langkah sebelum sampai maadang turun lebih dulu sang ngajo mahabiak cara. Barayun langkah masuk itu menuju tampek pertemuan. Tiok tapak ada alamat tiok garak pemaana. Dari jauh nampak beliau, walau tak tahu sebelumnya, tapi melihat gaya penampilan memandang bangun tubuhnya, iko agaknya orang kumandua. Di dakek pintu kemasuk mengangkang duduk di kursi kaki nencik ke meja. Baju hitam terbuka dadu, serawa gadang hitam pulo tergantung di bawah lutut. Di dalam bekawi balang merah putih garis melintang, sungui taba matonya sirah abuak panjang sampai di kuduak bepipa cangkolong dengan cuangnya. Sinan maadang madok tanang mencaliak jo mato batin, ko iko contoh warangnya raso tetampin taruah hurang sepadan mulu jaladiang. Dicaliak rawi mukonya membayang digariskan yang umuannya teh maadang. Sinan tumbuh percaya diri, dan bali jaleh hurangko. Itu bisiaan di dalam. Lalu dipandang panji-panjinya tapi antara 2 mato sinan dirangki penaruhan. Hai si gadabua na menunggu bukit sekabu-kabu, turunkan darah jantan ke jantung aku, turunkan basi karasani ke tulang aku, turunkan angin bubu ke napas aku. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad, Arabikun katanya aku. Barakallah ilaha illallah. Maka dirantakkan tumik ke bumi putih hakikat masuk itu maruntuh taliangoknya. Kini maadang menuju musuh. Lah dake beradu muko di sinan baru menyapu. Ingin jumpa sama Pak Mandor, di sini kami berjanji. Menjawab beliau musuh itu, saya Mandor yang kamu cari. Menggaga bunyi suara paro bak bunyi bulah pacah maadang takaran takui. Dari rambut lalu ketumik maadang dipandang-pandang. Nampak di wajah reman mandua maleceh menganggap enteng. Sebab dicaliak bakeh nalaya maadang cando orang darai. Baju kuma sarawa puda kupiah lalu suah pulau. Muko kusik beranu indak sungguh dicukua tak marato. Ngadoknya manaku-naku mato lindok wakatoluna. Persis mbak wajah buruh kabun anak buah dalam para. Sadonyo iko sendiwara sangajo ulah maadang dalam mainteng tabah. Lalu wakato ang kumandua, kamu lakinya Sumirah ya? Sambil memandang lantai lapau tadanga jawab maadang, betul tuan. Setaruhnya bertanya jawab, ikulah bunyi kalimatnya. Kamu tahu saya suruh datang ke sini untuk apa? Tidak tahu tuan. Kenapa kau kawini Sumirah? Karena dia janda tuan. Siapa bilang janda? Siapa? Dia itu istri saya, ditinggal buat sementara. Saya tidak tahu tuan. Bagus. Sekarang sudah tahu bukan? Ya, saya sudah tahu sekarang. Kau pernah kenal saya? Belum tuan. Saya Mandor Kosim, lakinya Sumirah. Sekarang cepat angkat kaki dari bunut, tinggalkan Sumirah. Paham? Tapi tuan, tidak ada tapi-tapian. Iya tuan. Awas, saya kasih tempo 1 minggu untuk bersiap-siap. Sekarang teken ini. Surat apa ini tuan?
Surat cerai kamu, teken. Alun Nabi sudah dibaca, pernah diambil di Adang. Teken di mana tuan? Bodoh, di sini. Serupa orang tapaso Adang menekan surat sesuai perintah mandua. Penghabisan di ujung runding, Johari jo membulalang Adang di usia tagak. Ayo, pergi. Cepat pulang. Tapi awas, kalau mungkir saya bunuh kamu. Ya Tuhan, saya akan pergi dari bunuh. Maafkan saya Tuan. Di saat ketika itu Adang mau dua tangan ingin basalam minta maaf. Sambil melengah masang rokok angku mandua menjaga salam. Salam bukan sembarang salam, salam babiso dan balapeh lake gayuang siuntuang sudah. Rasa yang kata Adang dalam hati. Ikulah banan dan nanti. Tangan tailo mai tinggal denaga kan indak balabiah 3 hari panjang umuang. Nak terago minum bagai Adang bagai pai tinggalah mandua jera lapau. Mungkin dek sadang kabalaku atau ku iyo sampai aja indak maidok sakit damam tadanga ka bapak mandua. Beliau dahulu dari awak mati di dalam kebun kata sedang mengawal orang gajian. Hari Senayan masa itu 3 hari sudah bersalam. Beliau merasopani yang tagolek maharang-harang. Muku hangui harang tanganmu bekaruah maragang nyamang. Dari setiap alih bulu meringik keluar darah. Alun sampai ke rumah sakit anguk putih di dalam moto innalillahi yang kumandua. Sesampai di Katarina rumah sakit perkebunan Dr. Bagulik Omareso. Hasil otopsi rumah sakit beliau mati mendadak dek dapet serangan jantung. Lain dokter lain dukun. Menurut pendapat dukun Jawa, dicaliak tando-tandonya Pak Mandua kanai angin duduk menyasak masuk ke jantung tepakuk sugalupori. Antah nama kolah nan batu ane nyato Mandua lah jangkang Adang galak pagumam. Baitulah stan drama singkek cerita Mandua di serial kisah Adang urang bagak di agam baru. De elok nasi mairiang tiok bajawak tiok manang rasaki murah merandah tibuahlah sombong di takabua. Indak nang kadang dari bania indak nan tinggi dari pucuk awak nan santiang di dunia. Itulah hinyo Adang orang bangkang bungkuak seyangka indak terdidik bersikola pengalaman jam masyarakat itu nan jauh maharana. Konon pulo amal ibadah sembayang sekali harang puasu indak satu-satu apa pulai bakaroban menurik-urik pengajian takziah kematian. Padahal kalau nyo sadar kinilah masuk ketika nyo maingek mengana Tuhan umur semakin lari juo dosa banyak tapabuet. Antah bilo datang petunjuk pandai bersyukur jenam nado. Walaupun tagak membulakang Allah bersifat rahim juo kasih sayang nyo tak terbilang. Contohnya macam kepatangko. Lamaran menjadi mandua diterima DP Apam. Maskapai Orlando dahulunya kinilah milik nasional. Itu dia seorang sekampung pegawai tinggi perkebunan Mustamam nama beliau asisten resor kisaran di Sinan Kantua Gadang. Barakait nilai pengalaman orang baga indak bercacek tapi di bidang keamanan. Selesai pemeresuan Adang resmi diterima menjadi mandua kebun karet. Duduknya di Pulau Mandi boleh rumah di fasilitas gaji gadang catu pun dapat pindah Adang leki bini rumah di Bunut Baseokan. Apa jelek? Ibarat pemain layang-layang kemastan. Hari elok angin selesai tinggi sabih gumpa banang. Malenggok di langit hijau tagak tali di balik awan sawit cadanga dengan danguan. Masuk ketika itu di pangka tahun 6 ampek Adang mulai bertugas. Sesuai je kedudukan beliau rajin bakaraju mengawas menjaga buruh. Ko ado nan ndak masuk nan maleh sagan manderes pulang sabalun makatunyo. Atau ko gatah diselewengkan mangkuk-mangkuk di cila orang menjaga kasir jekarani kutiko hari gajian. Itu menjadi tanggung jawab mandua menanggung risikonya. Baitulah stan wakatu jalan juo Adang tambah berkibar. Pontennya elok diateh dari bawah puji mendatang mandua elok buruh pun sanang. Gaji sebulan 2 kali, pitih dapet kain diagiah bare susu gulu mentega baru dek ke dokter Perai. Baitu mewahnya masuk itu.
Alun sabulan dinas maadang mulai didakei DPA SBTI organisasi buruh kabun onderbau Partai Komunis di bawah ID masa itu. Untuk menghimpun kaum buruh unsur potensi dalam partai peranan mandua dibutuhkan. Itulah sebab karenanya maadang dalam binaan diundang diberi kursus di kader Jepanataran tentang ajaran proletar. Kemudian diberi pangkat diagiah angin serugo. Peko kadatang wakatunya tanah kabun dibagi-bagi maskapai rakyat antunyo. De awak butuh 9 tak paham mengkasih urang. Tamakan rayuan partai maadang mangguak saja. De pihak pimpinan buruh paham bana kelas maadang. Orang yang tidak bersikola jadi mandua modalnya baga. Nan paralu diperambiak pengaruh kedudukannya mahalau merik buruh. Tapi beliau tidak sadar. Awak semisa anak pipik makanan anggang yang bacotok di siko bana terambaunya. Bak si pontong mendapat cincin gadang hati kambang ngarabu kini mendapat pangkat baru. Jadi komandan di barisan duduk di kantua paling muko di bawah lambang paluari. Baik itu pun dengan sumirah, dahulu bibik orang panggiakan kini lah hibuk imbauannya. Awak satu jadi pengurus ketua 2 di Gerwani. Laki bini sama binguangnya jadi kudo pala jambuki. Maadang gilo jo pangke sumirah mati kerancaan isu rasaikan akibatnya. Tapi walaupun dan bakian tak dapat polo disasali sebab di zaman semusuh itu menjalang Gestapo Kamalatui sikon di tangan dalam PKI maadang tak bawa endong. Seiring putaran tahun politik semakin nangek PKI di hati angin. Maadang bertambah sibuk karajo mandu atau belakang urusan partai nan paralu. Cah rape, cah barisan taundang ke kabun lain, opembar jarape umum, bahundoh ke tanah lapang mendanga propaganda. Di pihak pimpinan kabun indak jadi masalah bana lungga disipilin masa itu. Ampia kesado komponennya lah hanya tabau arwih mabuak politik ate bawah. Kini nang sirah nang kuaso buruh ibarat itik sawah menurut kamar tinggalan. Maka tibolah saat Jukutiko bangkak pacah biswa Malatui. Patang Jumai malam 1 tapek di tanggal 30 bulan November 65. Kolonel Untuang berpidato kabinet baru dilewakan batuka tangan pemerintah. 7 Jenderal Badabiahi mai bertimbun masuk semua lubang buayo jadi saksi. Gemuruh sorak dalam kabun. Mematah buruan rang PKI buruh baurang manang parang raso di bibia tepi cawan. Tapi ndak lama Ustaz. Alun sehari antaronyo babalia awah penabangan. Jago tentara di Batawi sarwo Edi Pacik Komando Suharto di belakangnya. Akibatnya apa? Mulai semenjak dari pusat tarwih ke bawah ke daerah sampai ke kampung dusun-dusun orang PKI ditangkoi. Anggota buruh SBTI, Gerwani, pemuda rakyat, lekra segala macam, pendeknya asa hangi baun kamunih di cakau sadwala. Ditampek resor maadang bulonya tanang-tanang saja. Kemudian baru bagarak sapu barasiah diasahan kisaran basisnya bana. Tantang diri maadang tepana tabengak-bengak ibarat rusuh masuk kampuang. Ojo mudiak lompek ke kida indak tahu apa yang terjadi. Tentara selisih basah polisi lamain tangkok dibantu hansip je pemuda. Pasukan Kokam Muhammadiyah barusan bansir dari NU barikui pemuda Pancasila. Sadonyo galin sampinsam mencari orang PKI. Sinan baru maadang tahu dirinya dicari orang kini awak jadi beronan. Lah banyak nan baca kawi tansi sasak pinjaropan bertumpuak di balai rakyat sinan bakuruang bakandangkan semisalkan yang kekaroban. Secara mando-ando bajalan marusuk-rusuk bak maliang maadang masuk rumah. Segala peragai nan paralu kain baju ala kadarnya ameh dipitih dikamehin. Barek tinggal ringan tabau laki bini lari ke bunud. Semalam di rumah tanggo tidur dan tidak lalu ameh. Cameh gamang takuik punado rusuh nanti alai bulu raso dikaja bayang-bayang. Maku mau pakai orang berdua ikulah bunyi keputusan. Sebuah buto semirah pai menuju rumah uaknya etan di ranah karasaan.
Sinan menyuruh ilang-ilang usah tabaun tercinoi nyampang kok sampai kanai tangkok ijan diaro idui ilai mati terbangkai tak pakapan. Antaro madang jusumirah berila-rila laya batin tangih terserak kita siun. Berpisah sekali nangku entah basuo entah tidak. Karangkan diri surang-surang nasib digenggam tangan Allah ko untuang betamuju. Setantang diri madang bakiro pulau dari rumah. Di kapi buntalan ketek menuju labuhan ruku ke rumah bakeh muridnya. Niat engkasui dalam mati menompang bertampek tinggal. Dia orang yang ditapati menulak terang-tarang takui talibatkan cemu. Pagi-pagi melantiang pulau di jalan rumah Pak Ngadimin aluran IPA jauh hampir. Samo saja sambutan orang. Elok sultan indak disiko ambo takui tabawa rendong. Kini nagari sedang ngangek siko rezia tiok malam cari PKI Jigarwani. Kama pai, kama tausia, tiok pintu, tiok batutui, kama ala badan kadibau. Jalan siang pari badampuang sabalik orang maintai, rupo tak mungkin merubahnya. Keluar malam apulai, razia setiap simpang pondok rundo sepanjang jalan, kujul-kujul. Di tepi pimatang banda sambil memandang Yelia, nak adang duduk marano. Mengana maga-agak membaca tulisan nasib barulah paham hakikatnya. Kinilah tiba kutikonya rasunya bagak tak perguna saat pendekat tak terpakai. Mungkin disiko perantian api padam puntung penamik badan berarak ke neraka. Kini ko dalam buronan sepandai-pandai menyuruh salamo-lamo mahilang akianya tetangkok yu. Maadang dapat diansip diarak sepanjang jalan menuju ke pos perjuangan. Di tangan bilanggu laki sifat terajang balayaan sonta inggok palaga tibo. Sampai di balai rakyat, tarago indak bertanya bertundo kabilak kalam sampai temuek surang-surang. 2 hari lama berkurang hari ketiga berparisu. Sinan mengaku tarikh tarang inyo laman 20 mandi wakia ketua SBTI. Tapi sekadar pai-pai pak, tak paham apa tujuannya. Indah ado niat di hati melawan ke pemerintah, apalagi ke memberontak. Walaupun bayi-bayi berkata menyamah-nyamah indak mengurang maringani, ciek tanyo ciek terajang alun menjawab ke kilake taruh sebentar dalam duitnya. 2 jam pemerisuan lapak-lapak makan sepatu ganti berganti tenju tibo rokok iduk masuk ke duang ragam asapan berterima. Tapi stan bukan maadang menemukan kalau mengeluahkan asap sifat bak raso langau inggok rotan jamanau tak membakeh. Sadang rantai sirah berpanggang di sandang di pedukuahnya, korolah api puntung rokok diam lali berudang kuciang. Walaupun tidak teraso di muka cando kesakitan, memakiak maruang rawang mahaduah meminta ampun berpura-pura angsan bagai. Sebab Allah deba itu, nyampang taboka pecukian awak kebal tahan senjata gadang akibatnya risiko. Orang hidup banyak akannya, orang mati banyak kiramai. Langit indak penuh je bintang lawi, indak penuh je ikan untuang kemalang bulu hijau. Hampir sebulan di tahanan badan lahari yang kurang makan baun hangit bak kencang pudung. Adang sehari 2 hari ado nantiok tamu tibu dijajah di buku tangan. Pupuah dek kalian kecam adang dalam hati. Kini beliau berpindahkan ke kandang paliang belakang, sebalik kawek baduri rapek paganya pengawalan kalari kama kalari. Ikulah tampek penghabisan dek urang-urang tawanan nanalah mendapek surat merah tinggal menunggu pembantaian. Salam jalan madang. Tangga malam pukul 2 balik, tiba panggilan rang baba dia naik ke auto surang-surang. Namun Mbak Adang mertigo salapan banyak rombongan. Tangan takabek ke belakang jo kaki bertundukannya di dalam bersusun saka. Walau indak diberitahu lah paham nang terjadi, itulah sebab karenanya heboh bak bunyi kematian. Dan menangis main bau mandeh mendangkuang-dangkuang idado, ado pula mengucap panjang bersikia mengana Tuhan lain dan abang dare-dare. Maadang han yang tak berbunyi semenjak nanya oto tadi muncuangnya bagarak-garak entah apa beliau waco.